Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kothok khe songwi chana hinwi hinkhe phaidi ani video paisa norok nai tongdi. Abo hinkhe takhum bwtwi se phaidi songma digi thanglai granai. Nahardi ang oro takhum bwtwi nakha twi bwrwi kaham khe suwi bono kaisa manwio ruknani bagwi rwkha ang. Tabuk kaham khe sui rwmani yagulo tak twi rwnai, twi rwui toktwi kobol drop khai ri rwnai, twino kobolwi ri rwnai ruknani bagwi. Ang hor mwswngwi ri rwkha, tabuk bono muphunai. Nahardi, twi rankha, toktwi kobolwi rwmani, toktwi munui thangkha tabuk. Hadi hinkhe abono tikhlai sinai, tikhlaiwi logi logi no twi thanda o ri rwnai dati khugui manani bagwi. Hingkhe jodi no norok kubu kugo twi thanda rwkha hingkhe, jodi no kuk yana kiri kha hingkhe norok ruk phuru somrwi rukdi, hingkhe toktwi poriskar khe bukur kugo. Hingkhe obo thanda chini hingkhe yango mwkhitwng ready khaigenai ang nakha piyaj bai tomato bai simi songwi chanani hinwi gravy khaiwi. Piyaj nakha thai bwrwi tei moso kwthang tei tomato nakha thainwi. Moso kwthang phekogwi rwkha, piyaj bo kuchu kuchu khe helepkha tei somani bagwi tejpata, dalchini, moso kwthwi tei long, gulmorich tei elaichi nakha. Karai tungkha thok ri ri sinai toktwi bajina bagwi ang toktwi bo khugui ready khai rwkha. Hingkhe nahardi o jaga o toktwi o tak som kisa rwnai, swtwi kisa rwnai tei moso guri kisa rwui bono tabuk mix khaiwi bajinai nahardi bo hai kheno jangiri khaino mix wngwi thango. Nahardi mix khaibai khe thok bo tungkha ba toktwi kwchak kwchak khe sernani bagwi ang ri rwkha. Bono toktwi no kwchak kwchak khe bajinai. Toktwi kwchak kwchak bajimani yagulo ang somao rwkha tejpata, dalchini tei moso kwthwi kainwi ri rwkha. Omoni pore khe tei baki mosla no ri rwkha. Obono motom bahai tikhlainai, motom bahai phaikha hwnkhe no asta jira kisa ri rwkha. Jira, asta jira bo chaksi chaksi wngwi motom bahai phaikha hwnkhe no ang tabuk piyaj ri rwnai, motom bahai phaikha tabuk piyaj rwui. Piyaj bo kuchu kuchu khe helepjak ba obono swkagwi rwnani bagwi kathi bai khe kaham khe kolwi ri rwnai. Nahardi, kolwi rwkha, amtwi mosla, asta mosla rok rwkha hwnkhe belai no mui motomo thogo. Nahardi piyaj rok jotono swkagwi ri rwbainai, obono tabuk kolwi piyaj no norom rwnai. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi. Tei norok jodi no video rok naiman jorao ani video nugui rwkha hwnkhe like rwya bo ta tongdi. Hwnkhe tei share bo khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang nango swkno, hambai. Nahardi piyaj noromwi hai khe hwnkhe moso kwthang phekokjakno ri rwkha, norok bwswk yok chanai, ang khe moso kwthwi bo rwnani hinwi aswk moso kwthangno rwliya, aswk yok rwya khainani hinwi. Khe no, yok norokni ojon twi chadi, nahardi ang tei hasing bai risumno bo togwi se ri rwsio tini khai, togwi bo mui thogo aboni bagwi. Tei moso kwthangno bo phekogwi rwo, hulliya kunu phano ang, tei hasing, risum, moso kwthang kwthwng bahai rohorna bagwi tabuk kaham khe piyaj bai baksa bono bajinai haino hai kolwi bono nahardi obo hai kheno chaksi chaksi kwchak khlainai piyaj tei risum tei hasing rokno. Aboni pore khe ang tabuk rwkha swtwi ek chamuch rwkha. Aboni pore Kashmiri moso guri no bo ek chamuch rwi rwkha kuplung khai tei doina powder rwkha. Tei jira powder bo rwkha, pore moso kwthwi yok chanani bagwi rwkha ang chamuch pungtwtwi khe rwkha, aswk kuplung khe rwliya. Obo bo tabuk kolnai, mix khaimani yagulo nahardi kisa dry wngkha hwnkhe ang twi kisa ri rwkha, mosla khamnai se hinwi. Twi rwui tabuk kaham khe bono kolnai, twi no phwrannai. Norok jodi no mosla dry wngwi khamnani pala wngkha hwnkhe norok twi ri rwdi kisa sa. O twi no tabuk phwranai, mosla no ekdom muphunnai abo hai khe. Nahardi dry wngwi thangkha ekdom, obono tabuk tomato ri rwnai. Ang tomato thainwi namani bangano hwnwi nai thaisa kotor no ri rwkha. Tomato bo bisi bangkha hwnkha khe mui thokya wngwi thango, aboni bagwi tomato no ojon khe rwna nango. Tomato rwui som rwkha, ri rwkha, som rwi kolkha hwnkhe tomato dati no goli o, aboni bagwi. Nahardi goli thangkha, thok rok kasa baikha, tomato jotono goli baikha, thok kasai tongkha, aboni bagwi ta kaham khe kolwi mui bwtwi ri sinai. Ang twi kutung no rwkha, twi bo aswk rwya, aswk no rwnai, gravy khe chanani hinwi bwtwi khe chaya, aboni bagwi Hwnkhe piyaj ni gravy wngnai aboni bagwi. Hwnkhe ang tabuk twi kutung rwi rwkha, twi kutung rwkha hwnkhe datino muno, datino kubu kutugo, abo hai ta aswk leri kutuk rwi tongna nangya ta twi kutung rwkha hwnkhe. Hwnkhe norok bo chesta khaidi twi kutung no mui bwtwi rok rwnani bagwi. Hwnkhe o jorao ang toktwi rwi rwkha, toktwi rwi rwui tabuk bono bo taisa kutuk rwi phika. Nahadi kutukmang kutukmang bwtwi rankha, tabuk hor off khaikha hwnkhe teibo ranwi thanai. Hwnkhe ang tabuk hor off khai gorom mosla kisa rwi rwano. Gorom mosla rwmani camera off se phunugwi se maliya nakar sano. Hwnkhe nahadi bwswk naithok wngkha, je naithok obwswkno kothok mui bo. Kha khaio norok buji mankha nanai, taisa malai phinai norok bai next video o.